in campaign. Ak eñin ewōr jidik ṃōttan nañinmej in pilaḷ eo. Ekwe, jemāmān. Āne eo ewōr, ak jeḷā ewōr kooḷ jako rej koṃ. Ak ewōr jemāmān. Juon wōt pini, ḷōḷḷap eo, eṃootḷọk, jema, im uncle eo juon aō, Iota. Eṃṃan, eṃṃan. Elukkuun jeraaṃṃan. Kwōjeḷā ke ej ilo? Rej baj meḷeḷe. Eṃṃan. Kwōlukkuun jeraaṃṃan bwe kwaar pād ippān ri meḷeḷe ro. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kōm naaj pād wōt turin jijet jutak ilo ṃakūtkūt aṃ. Jipañ eok ilo joñan wōt aō maroñ. Im kōm dāpiji wōt jerbal in. Im dāpiji wōt pein Jisōs, innām kwōnaaj bar ioon ḷōḷḷap eo. Juon iien, juon raan. Jen leḷọk ṃōk bwijin kabbokbok. Koṃeañ aolep eṃṃool. Im I love you. Ej peḷḷọk wōt jeṃaan ñan ewōr program. Ekkar jān ḷōḷḷap eo juon. Jemādeañ. Ekar ba ñe ededeḷọk aolep program, enaaj itok nukun eo an baaṃle in, āinwōt ḷōḷḷap eo Atuel, Bubu Joor, Jiṃṃa Taiwel, im Omar. Im ej kab naaj kōmeañ āliktata. Ak ñe ebar wōr oktak inaaj jutak. Ekwe, ej pād ḷọk wōt ijin. Āinwōt ijin ilo jeknal jako, juon program ijin. Ilo